Qimuttuitsut Danmarkimi kalaallinik ilaasoqartoq ajutoormat inuit arfinillit toqupput, 16-illu ikiligaallutik. Qimuttuitsut lyntogit ajutoornerini ilaasuttut passimaqaat, taakkulu ilagaat Inge T. Lennert. Inuit nilliasut anorersuarlunilu igalaarpulloqaarluni. Tassa paatsiveerunnersuaqarpoq tassani. Ukiumi nutaami Qanorooq siulleq aallartippoq, allanittaaq nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa Siumut isiginninngippallaartoq oqallissaarisartumit Juaaka Lyberthimit isornartorsiorneqarpoq. Ukiortaami oqalugiaat meeqqanik isumaginninnikkut pissutsinik sammisaqarfiungaatsiartoq nutaartaqanngitsutut taassuma isumaqarfigaa. Meeraq kinaluunniit ataasiaannarluni meeraasussaavoq, tamannalu innarlerneqassanngilaq. Ilaqutariit inuiaqatigiinni ikerfartorneqartariaqartut tappiffiginerusariaqalerpagut tapersersornerullugillu. Pilertortumik iliuuseqartarnissarput sukataarunnerusariaqalerparput. Ataasiaannavilluni uani oqaatigisaat namminersulernissamut, kisianni inuusuttunut tunngagami namminersulertussaavusi inuttut ila. Naalagaaffiit inuiaqatigiittut uani pinngilara. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataanit Juaaka Lyberthip isiginnaaqilluni taama maluginiakkami ilai oqaatigai immikkullu uku maluginiarlugit. Immikkut maluginiagassaapput ulluinnarni inunnut ataasiakkaanut tunngasut samminerujussuummagit. Meeqqanik atornerluisarneq taassuma akiorneqarnissaa, imminortarnerup ikilisarniarneqarnissaa, taavalu inuusuttunut aamma oqaaqqissaarut oqarluni ilinniarnersoq paariniarsiuk namminersulertussaavusi inuttut. Taavalu politikkikkut suliassat assigiinngitsut aamma eqqartorpai. Genbrug af citater. Naa. Aamma imminut issuarpoq naanerani. Ila. Uani siorna oqaluutigisimasani uani uteqqippaa aamma. Suliniutit ingerlareersut kiisalu nunatta aningaasarsiornera ajunngitsumik ingerlanera oqalugiaami ilaaneri assortorneqarsinnaanngitsoq Juaaka Lyberth erseqqissaavoq. Tassanngaanniilli Siumungaaq ingerlariaqqinnissaq oqalugiaami amigaatigaa. Nunatta aningaasarsiornera qaffakkiartoraluartoq suli Danmarkiminngaanniit bloktilskudini 4,6 milliardinik pisarpugut ukiumut. Taakkua ilanngartoriartuaassavagut, imaluunniit qanoq takorluugaqarpa? Nunarput naalagaaffinngoriartussava? Imaannaanngitsorujussuarnik. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa eqikkarlugu Juaaka Lyberthip ima taavaa. Oqalugiaataa ataatsimut isigigaanni soorlu tippeq assigiinngitsualunnik immersugaq ataatsimut katiterneqarsimasoq kisiannili qanoq sumullu sammitinneqarnissaannik oqariartuuteqanngitsutut isikkoqarpoq, issorinarpoq. Taamaattoq takuarput suli inortuut. Miserratiginngilarput aatsaat pilersugut. Taamaattoq upperaarput kalaallit allatut angusaqarsinnaasut Siumukaartutut. Taallami oqaaseq siulleq suli inortugut. Tassaniigunarpoq arlaatigut qamani Kim Kielsenimik nipilersoqataasoq. Inuiaqatigiit suli suli inerisimanngitsigaagut namminersulivissinnaalluta. Kisiannili Siumukartuartoqarpoq. Taama oqarlunga nunatsinni innuttaasut tamassi ajunnginnerpaamik kissaallusi ukiortaami pilluaqquassi. Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaataa tamakkiisoq Namminersorlutik Oqartussat nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Allarluinnarmut saassaagut. Uummannami arnamik ukiutoqqami toqutsisoqarsimaneranik pasitsaassisoqarmat angut tigusarineqarpoq. Angut 35-nik ukiulik arnamut 32-nik ukiulimmut toqutsisimasutut pasineqartoq Uummannami ukiortaami inatsisitunngaviusoq naapertorlugu killisiorneqarpoq ullunilu 28-ni tigummigallagassanngortinneqarluni. Politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik ullumi pingasunngornermi allapput angutip toqutsisimanini nassuerutigisimagaat Politiillu toqutsisoqarsimaneranik suliamik suli aamma misissuisut ilisimatitsissutigineqarpoq. Angut 62-inik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni Ilulissani decembarip 29-ani tigusarineqarpoq. Angut tigusarineqartoq toqutsisimasutut pasineqarluni Qaasuitsup Eqqartuussiviani inatsit tunngaviusoq naapertorlugu decembarip 30-ani killisiorneqareerluni ulluni 25-ni tigummigallarneqalerpoq. Politiini pingaartut naapertorlugit angutip pasisaasup toqutsisimanini nassuerutigisimavaa ilaqutariinnerullu iluani aaqqiagiinngittoqarneranik pissuteqartoq oqaatigisimallugu. KNAPK-p Great Greenlandip naalakkersuisullu 2019-imut puisit amiinik tunisineq pillugit isumaqatigiissut nutaaq atsioqatigiissutigivaat. Puisit amiinik tunisinermi akiliutitanik qaffaaneq Great Greenland A/S-imut iluaqutaanissaa atsioqatigiit ilimmasuutigaat. Great Greenland A/S-illu siulersuisuni siulittaasup Juliane Henningsenip isumaqatigiissut nuannaarutigaa. Tunitsivinnik amerlanernik ammaassaagut akillu qaffaavigivagut, Juliane Henningsen oqarpoq. Puisit amiinik tunisinermi akiliutitat nutaat KNR-p nittartagaani KNR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Qulequtarusarput saassavarput. Danmarkimi qimuttuitsut ikaartarfissuakkoortillutik, tassa Storebæltikkoortillutik, ullaaq manna ajutoormata inuit arfinillit ajunaarput. Qimuttuitsunut ilaasut ilagaat nunatsinneersut Inge T. Lennert Qitornaalu. Inge T. Lennertip panini 12-inik ukiulik erninilu 14-inik ukiulik qimuttuitsuni issiaffigisimasaat ajutoornerup kingorna ima isikkoqarpoq. Ajortorujussuuvoq. Igalaarsuaq qaammat suna tamarmi pujortuinnaq silataartuinnaq susoqartorlu nalullugu. Tassanngaannaq paniga qanoruna kiinaa aaginnanngoriasaarpoq. Ernera sukkut tamaana aattoq assagut aattut. Igalaaminerpassuarmik ulikkaarluta. Suna tamaat atisatta iluinut allaat tamarmik. Kuffertit igalaap qulaaniittut tamarmik sumi tamaani. Pingasuullutik kimillatsiterlutillu annikinnerusumik kilertiterput qujanartumilli ajornerusumik ajoqusinngillat. Qimuttuitsut ilaaffigisaat qimuttuitsunit allamik nassiussanik usisumik usisaasa ilaasa kaanngarneratigut eqqorsimagaat nalunaarutigineqarpoq. Ajutoorneq ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqata missaani anorersualeruttornerani pivoq. Inuit nilliasut anorersuarlunilu igalaarpullu qaarluni. Tassa paatsiveerunnersuaqarpoq tassani. Qimuttuitsut Fynimit Københavniliartut 131 ilaasorai, DSB-milu sulisut pingasut. Ajunaarsimasut tamarmik ilaasuusimasut DSB tusagassiutinut ullaaq manna nalunaaruteqarpoq. Ajutoornerup kingorna politiit tusagassiortunik katersortitsipput. Arfinillit toqupput inuillu 16-it ikiligaallutik. Inge T. Lennertip Qitornai Danmarkimut juulliliarsimasut nunatsinnut ullumi utertussaagaluarput. Odensemulli ullumi utiinnarput ajutoorfiunerpaamullu ingissimannginnertik qujamasuutigaa. Issiasut akuttugamik taavalu pingasooriaratta sisamaattariamut perusulluta ingerlaannaratta taanna qujamasuutigisorujussuarput taava ajutoorfiunerpaaq qaangerlugu ingikkatta ajutoorfigiugaluartut suli. Kisianni qujanartumik ajunngilagut. Timmisartorsuarmik Danmarkimiit Kalaallit Nunaaliartussaagaluit 19-it Storebæltimi ajutoortoqarnera pissutigalugu ullaap tungaa ilaanngitsoorsimasut taamatullu angalanissaannik billetsit immikkut ittumik allanngortinneqartariaqarsimasut Air Greenland ilissimatitsivoq. Piniarnermut aalisarnermullu pisassiissutissat piffissami matumani aalajangersarneqaleruttorput. Politikerit aalisartut uumassusilerisullu pisarneq malillugu qanoq amerlatigisut pisassiissutigineqarnissaat oqallisigileruttornerini innuttaasut isumaat aamma tusarniaaffigineqarput. Ja. For jeg kan ikke se, hvor mange procent. Nej, nej. Jeg kan bare se, det er Aalisarnermut pisassiissutit TAC-mik taaneqartartut aalajangerneqartarneri piniartut ilisimasaqarnerat, uumassusilerisut ilisimatusarnerat, politikerillu akisussaassuseqartumik inuussutissarsiornermullu iluaqutaasinnaasumik ilusilersuinerat aalajangiisuusarput. Innuttaasulli isumaat siornatigut tusarniarneqartanngikkaluartut maanna Greenland Perspective Surveyip tusarniaaffigeqqammerpaat. Det finns mange, som synes, at du Amerlasuut TAC-mi annikillitigisoqartariaqarsooraat pingajoraarserutaasalu missaasa ullumikkutulli annertussuseqartariaqarsooraat affaasali ullumikkorniit qaffasinnerusariaqarsooraat. Vores respondenter, som synes, at den burde være højere, end hvad den er i dag. Nunatsinni suminngaanneerfik aalisagartassanut piniagassanullu tunngatillugu isummersuutit apeqqutaasut ilisimatuut misissuineranni paasinarsivoq. Hvor i Nuuk, så er man lidt mere Nuummi TAC-p qaffannissaa akuerineqannginneruvoq, nunallu sinnerani innuttaasut ilarpassuisa aalisarnermik inuuniuteqarfigisaanni TAC-p qaffanneqarnissaa amerlanerussuteqarfigalugu. Gustav Augnemannip Kraks Fond Byforskningimi ilisimatooq Kelton Ray Minor peqatigalugu misissuineq Greenland Perspective Surveymi suliaraa. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Sisimiuni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittut sisamat qimaasut politiinit ujaarineqarput. Inissiisarfimmit qimaasut tassaapput Hans Kunuk Berthelsen, Frederinnguaq Svendsen, Bertel Uppernanngitsoq, Ulrik Lennertilu. Ujaarineqartut sumiinnerannit innuttaasut ilisimannissinnaasut politiinut 70 14 48-mut saaffiginneqquneqarput. Politiit erseqqissaatigaat innuttaasut ujaarineqartunik nammineerlutik tigusarinninnginnissaat pinerluuteqarsimasunillu ikiuineq pinerlunnertut isigineqarsinnaasoq politiit aamma erseqqissaatigaat. Ukiortaanngoraangat pisarnitsitut inuit aqqusinermi naapitat ukiumi nutaami qanoq imminnut anguniagassissimanerannik paasiniaasarnerput kingumunaasiit piffissanngorpoq. Tamatumuunnakkut Aasianni sila anorsaalaaraluartoq aqqusinermi naapitsivugut. Ukioq nutaaq aallarnerlugu imminut annikitsunnguugaluanilluunniit inuit ilaat anguniagassikkusuttarput. Maannakkullu ukiortaami qummoroortarnerup kingorna ukiumi nutaami imminut anguniagassissimasunik aqqusinermi naapitsivugut. Ukiortaami 2019-imi ukiumi qeqartoortussaavugut aasamut, taanna anguniakatut annertut isigigallarpara meeqqama akullequtitta qeqarnissaa pikiffigissavara nuannersumik tunniukkusukkakku inuttaanut. Ilaannarpit. Peqqinnerulernissaq, sukkutorpallaannginnissaq, Coca-Colanngornermut. Tamakku killilersortussaavakka peqqinnanngitsut. Pujortassaarnissaq ajornalaaginnarami. Imminut anguniagassippit ukiumi nutaami? Tassa anguniakkakka angugakka. Pujortarunnaarneq, imerunnaarneq, tamaasa angornikuuakka. Imminut anguniagassippunga oqimaallivallaaqigama sanagorsarniarlugu. Biilerpallaarunnaarlungalu. Soormi taavami-una imminut anguniagassilaartarneq inuit ilaanni aalajangiunneqartartoq? Ukioq manna nammineq aamma inuttut peqqinnermi inuunissara, ingerlassinnaasakkalu taakku nukissakka najoqqutaralugit ingerlatissavakka. Taamanna oqaannarsinnaavunga. Aamma sukkortoqarami ilaquttatsinni ernumanalaarami taavalu 60 qanillillugit utoqqalilluni ilaa sissuernaarsigami peqqinnerunissarlu anguniarusunnarsilluni. Nuliara oqartoq: Anguniakkat angugakkit qujanaq. Pujortarunnaarneq, imerunnaarneq. Assut. Taakkutillugu. Soormi taamatut anguniagassissimavit? Puallarpallaaleqigama. Immaqa biilerpallaarnerup kingunerisaanik puallarpallaaleqigama. Pisunnerulerniartunga. Imaluunniit pisunnerulernissara anguniarniariga. Angussagaviuk? Neriuppunga. Neriuppunga angusinnaallunga. Anguniakkanik angusilluarnissaannik maanngaanniit kissaassilluta ukiumut nutaamut isernitsinnut pilluaqqusivugut. Tamakkuupput ukiumi nutaami TV-kkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut siulliit, aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Radioavisimi aallakaatissimasagut aamma nittartakkatsinni tusarnaarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.